leia endale paariline ja istu temaga seljad vastamisi, nii et sul oleks mugav. Leidke endale võimalikult mugav koht ja kui sa oled üksi ja soovid seda kogeda üksinda, või teita pikali. Kui sa oled lähedal teisele paarile, võite panna jalad kokku, võite leida kontakti. Mida rohkem inimesi on korraga kontaktis, seda parem. Kui sa tunned, et päike on sinaks liiga tugev, heida varju, pane endale midagi pähe ja tule enda sisse. Hinga sügavalt sisse ja välja hingates lase endast välja hääl. See võib olla om. See võib olla hinga sügavalt sisse. Hinga uuesti. Sisse hingates tunnete, kuidas sa hingad sisse seda praana energiat, elu energiat, mis ümbritseb meid kõikjal. Ja eriti veel siin, taju seda tuult enda kehal, taju oma partneri puudutust selja tagant. Tunnete, kuidas teie südamed hakkavad ühes rütmis lööma. Hinga välja kõik hirmud, lase lahti kõik mõtted, kõik ärevused ja segavad tunded. Sa oled nüüd kohal. Sa oled meiega. Sa oled hoitud. Sinu keha on turvalises kohas. Hoi oma tähelepanu hingamisel. Ja hinga nüüd sisse. Vaagnasse. Kujuta ette, kuidas sinu vaagna piirkond täitub selle praana energiaga nagu üks suur kauss. Tunneta seda elujõudu, mis koguneb sinu muladhara chakras. Piirid valguvad laiali. Kui sa oled partneriga koos, siis sa tajud, kuidas teie eeterkehad sulavad ühte. Sellest kehast ja hommikul sünnid sellesse kehasse tagasi. Iga päev tuhanded, sajad tuhanded rakud surevad su kehas, et teha ruumi uute rakkude sünnile. Surm on loomulik osa elurütmist.